Selâm aleyküm, bita. Aleyküm selâm. Adıñız, soyadıñız ne? Meni adım Ayşe, familiyam Abibulayeva edi, şimdi Bekirova. Qaysı, qaçıncı sene doğuldıñız? Men doğdım 1938 senesi, mart ayında. Doğğan künümde metrikam yoqtır. A, metrikañız yoqtır. E, Uzbekistanğa barğan soñ, pasport alacaq vaqtım kelgen soñ, pasportqa barsam, maña ayttılar, metrika ketir. Metrikanı Qırımdan sorat dediler. Qırımdan soratsam, ne sohranilось dep, otvet keldi. Soñ özüm Anam aytqan edi, Asıl aqlımda yoqtır doğğan vaqtıñ, tirekler çiçek aça edi, dedi. Bir eçkimiz bar edi, ulaqlağan edi, dedi. Dayıñıñ da oğlu altı aylıq bala quçaqta edi, dedi. Bilmeyim, dedi. Soñ men özümçesine on ekinci mart 38 senesi dep aldım pasport. Añlaşıla. A qaysı köyde doğdıñız? Bi, doğğan köyümiz Büyük Süyren. Kuybışevskiy rayon edi o vaqıtte. Şimdi endi Bağçasaray rayonı. Şimdi Tankovoye. Büyük Süyrende. Büyük Süyren köyü. Soylarıñızda ocalar, yazıcılar, belli adamlar barmı? Öyle belli adamlar, yazıcılar yoqtır. Men bilmeyim. Belkim bardır da. No, dayım oca edi. Resul dayım, anam doğmuş qardaşı, oca edi. Qırımda, Büyük Şirinde. Qırımda ocalıq yapqan edi. Neme, Şerfedinov Resul. Şerfedinov Resul. Ocalıq yapa edi Büyük Şirinde. Ocalıq yapa edi, e. No, Uzbekistanğa kelip, nemede, Akkurganda yaşadı olar. Anda da ocalıq yaptı. Oğlu da hirurg oldı, oqup. Dohtor oldı. Olar endi episi rahmetli oldılar. Siz mında mektepte oqumadıñız, Özbekistanda oqudıñız mektepte, doğrumı? Men Ferganada mektepte oqudım. Qırımda oqumadıñız. Ağalarıñız, tatalarıñız mında oqudı? Qırımda men oqumadım, yoq. Tatam da eki sınıf oqudım dedi, tatam da. Qırımda? E, Qırımda. Soñ oqumadı. Ağalarıñız? Ağam da yoq, ağam da oqumadı. Qırımdan çıqqan soñ birisi oqumadı. Yoq, yoq, Qırımda. Qırımda oqudılarmı? Tatam eki sınıf dedi, ağam da bilmeyim. Oqudı, ağam da. Ağam da belkim oquğandır da. Ana-babañız da Büyük Süren köyünden, doğrumı? E, anam-babam. A olar qaçıncı sene, hatırlaysıñızmı? Babam 1900, 1898 senesi doğğan. İnşallah. Babam Bağçasarayda doğğan, anam Pıçqıda doğğan. Anam ayta edi, 1905 senesim dey edi, anam doğğan yılı. 1905 senesim dey edi. Men şay aqılımda qaldı. Siz bir nasıl bir şiir, şiirler bilesiñizmi balalıqtan, belkim hatırlaysıñız, bir misal olaraq, ayneni, belkim anañız aytıp bergenler bir şeyler size? Balalıqta men bir türlü şiir bilmeyim. Bilem, biz kireçpeç yanında otura edik. Babam kireçpeçte çalışa edi. Anda men çoq bara edim kireçpeçke, prosto oynap, balalardan oynap bara edim. Balalıqta, Qırımda olğanda. Beş-altı yaşında bala. Amma Evimizni de yahşı bil, evimizniñ içini arttaki bir hane bar edi, böyle bir set, bir krovat. Soñ ögde balaban bir hane bar edi. Anı arttaki üyde krovat, samolötlar kelip bombalağanda, bizler o krovat tübüne qaça edik de, Oquñ, balalar, dua, oquñ, balalar, dua, dey ediler de, biz dua oquy edik. Krovat tübüne qaçıp kete edik, o bombalar taşlağanda. Soñ anam aytqan, pıçqıda tiyzem otura eken, sizler anda kitiñ, pıçqığa. Mında cenk bek kite, Büyük Süyrende. Anda bekim yoqtırdır, dep, bizni qodalaq arabasına qoyıp, Ağam tartıp kitken, biz de arabadan kitkenmiz, yanında kitip. Ana o yol kite de, şu yoldan. Soñ samolötlar da o qadar bomba taşlaylar, biz de çapa-çapa kitemiz. O araba da, biz de çapıp kitemiz. Nas bizge o bombalar tiymedi bilmeyim. Alla saqladı. Anda peşçeralar bar edi, qoba. Qobalar. Qobalarğa kirip, çapıp barıp qobanıñ qapısı bar, qapı degil, prosto proyom böyle açıq qapı dayın. Anda kire edik, içi bollıq edi. Anda kirip oturamız, soñ toqtasa bomba taşlamağa, soñ andan çıqıp evge kelemiz. O bizim evimizge yaqın edi. Men közüm ögünde o qobalarğa kirgenimiz, bombalağanda. Şunı hatırlaysıñız, e, balıqta olğanda. Közüm ögünde. Soñ qapımıznıñ ögünde üç tane vişne teregi öse edi, penceremiz, eki pencere bar edi pencereniñ tübünde. Evniñ içine biz çoq bala edik, qona qoyıp bizge sofra qoya ediler. Ufaq balalarğa. Böyle balaban stolda da anam, babam i büyük ağamdan büyük tatam otura. Prosto tüş kibik bilem, tüş kibik. Soñ qapımıznıñ ögünde neme, kümes bar edi, ötmek pişirgen ne bar edi. O kümeste tavuqlarımız qaldı bizni çıqarğanda. Babam atı bar eken, o atı qalğan. Babam endi yoq edi amma, atı bardır da, bilmeyim. Vot. Aneli tüş kibik bilem. Bir hayalıñızda qaldı, hatırlaysıñız birazçıq, işte öyle, e? E, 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 e. Doğğan köyniñ tarihını bilesizmi? Tarihını bilmeyim. Manasını bilmeysiñiz? Büyük Süyren, Büyük Süyren. Albatnı ayta ediler, şto qayıqlar kelgende, sürelip-sürelip keleler de, soñ bu yaqqa kelgende de suv bitip nete de, Albat, ana Albattı, ana Albattı, dey ediler. Çoq bilmeyim. Büyük Süyrende bardı bir şey, amma men bilmeyim. Tatam aytır edi, episini aytır edi. Köydeşleriñiz arasında lağaplar qullana edilermi? Belkim, Bizde lağap olğanı men bilmeyim. Bilmeysiñiz. Bizde lağap olğanı bilmeyim. Yoq, köydeşleriñiz, belkim, belli köydeşleriñiz bilesiñiz, tanış adamlarıñ. Aqosman Bekirniñ balaları dep, rahmetli aqayımnıñ soyları, olarnı Aqosman Bekir dey ekenler. Olar Çürük Suv soqağında, Bağçasarayda otura ekenler. Bekirniñ oğlu Osman, rahmetli aqayım o edi. Siz ayttıñız, evde sürgünlikten evel ayvanlarıñız bar edi. Olarnıñ adlarını hatırlamaysıñız? Nasıl olarnıñ adlarını? Yoq, ayvanlarımıznı hatırlap olamayım. Añladım. Belkim siz tatañızdan eşitkendirsiñiz, ana-babañızdan toylar aqqında soramaq isteyim sizden. Toylar, adetler aqqında, mına köyüñizde Qırımda belkim. toylarnı men bilmeyim. Qırımda bir toy bilmeyim. Amma Özbekistanğa barğan soñ, anda endi büyüdik, evlendik, balalarımız oldı, toylarğa Nu, bara adetlerge edik. köre, adetlerni saqlanıp, saqlap işte keldiñiz. Özbekistanda da bizim adetlerimiz episi Ola edi Özbekistanda. Mında keldik, endi yoqtır mında. Anda dua etkende sofra qoya ediler, tatlı qaptıra ediler. Kelip tabaqçıqqa qoyıp tatlını oturıp turıp qaptıra ediler. Soñ aşağan soñ sofradan turğanda bir yüzbezin ucun sılatıp kelip qollarımıznı sürttüre ediler. Qırımdan qalğan adet işte. E, Qırımdan qalğan adetlerden. Soñ toylarğa barsaq, toylar sabacık ola edi, sabağacık. Sabağacık. Saba qayta edik biz toydan. Maşallah. Saat eki-üçkecik musafirler otura, qayta ediler. Özara qalıp, stollar qoyulıp, başlay ediler türkü yırlamağa. Endi türkü yırlay ediler. Oyun işi yoq, tolko türkü. Özleri çalıp-çalıp oynap. Soñ kelin, kiyevin Qapatqan soñ, saba altıdan, beşten uje barıp uyata ediler. Qapığa barıp, çalğıcılar barıp, çalıp, şay uyata ediler kelin-kiyevni saba. Şimdi öyle bir şey yoq. Şimdi öyle bir şey yoq. Zemaneviyleşti biraz şimdiki zamanda. E, a misal olaraq hatırlaysıñızmı, belkim, ana-babañız aytıp bergen, tata-ağalarıñız kelinnen kiyev nasıl kiyine ediler, nasıl tanışa ediler? Nasıl munasebet işte qurula edi kelin ve kiyev arasında toydan evel? Tanışqanlarını bilmeyim, no cenkten soñ, anda köçip ketken soñ ayta ediler, toylar ola eken, toylar er vaqıt ola eken. Er vaqıt. Daje böyle stollar qoyıp aş-suv olmasa bile, bir toyun ayta ediler, ya bir laqşa şorbası pişirip oturıp aşağanlar toplaşıp, soy-sop. Ana, nikâh qıyıp, ele dua yapıp evlene ekenler. Tap vaqıtlerde, 45, 46 seneleri de evlengenler olğan eken. Toylar bir vaqıt toqtamağan. No, men bile edim, Margilanda toyğa bara edik biz, yaş bala edik. Anda çalğı çala, er kes oynay, biz de çapqalap cüremiz. Ele toylar körgen edim Margilanda. No, özümizniñ toyumız da oldı, 60 senesi evlendim men. No, mağa toy yaptı anam, babam. A, oğlan tarafta toy olmadı, anaları keçingen edi. Onıñ içün olar toy yapmadı. Dua yaptı, nikâh qıydılar. Şay etip evlengen edik biz, amma anam, babam mağa toy yapqan ediler Ferganada. Yaşlar nasıl tanışa edi? Mına, misal olaraq, siz ömür arqadaşıñıznen nasıl tanıştıñız? Biz nasıl tanışqan, men FZU-nı oqup bitirdim Ferganada. Soñ men otrabotka eki yılğa ciberdiler Uçkurgan degen yerge. Men anda zavodda çalıştım, tovaroved, fesovşitsa olıp, pohlopka sırtsu. Soñ anda biz çalışıp, çalışıp, bir-birimizden körip, netip, begengendirk da bir-birimizni, men bilmeyim. Soñ men eki yıl çalıştım, soñ Ferganağa qayttım. Qaytqanda o mağa ayttı, Men, dedi, bir yılnıñ içinde sağa evlensem, dedi, evlenirim, evlenmesem, yoq, dedi. Aydı, yahşı. O bir yılnıñ içinde de soñ anası keçindi, evlenmedik. Soñ bir altı ay keçken soñ, anası keçingen soñ, soy-sopı keldi, eniştesi, alası. Bizge belli olmaz, dedi, bugün birinci avgust, dedi, on dört avgustta biz kelip kelinimizni alıp ketecemiz, uje söz kesimi olğan edi bizde. Söz kesimiñiz nasıl keçti, söz kesimiñiz, soñ ise yengil nişan, ağır nişanıñız bar edimi? Söz kesim bir yavlıq içine qoya ediler, bir anterlik, bir kaşinka, bir çorap. Kimin nasıl çaresi olğanına köre işte. Qave, şeker, bir de pişken qurabiye, qolda özleri pişirgen qurabiye. Bu adet, adet. Soñ mağa kelgenler endi söz kesim etmege. Anam aytqan, yoq, uzaqqa qızım bermem degen. Soñ alam aytqan, babamnıñ tatası, Suvade degen, sen şay dep aytma degen, qız balanıñ qısmeti çıqsa degen, berip ciber degen, qaytarma degen. Çünki olar, dedi, qurabiye pişirip kelgenler, hamırdan, undan pişken şeyin, dedi, qaytarmaylar, dedi. Anam da bolnitsada yata eken o vaqıtte. Ay, napsañız yapıñ, men bilmeyim degen. Soñ alam, babam söz kesim etip, olar da bir yavlıq qoyğanlar, olar da qoyğandırlardır da kiyev balağa bir şey. Ne qoyulaydı vaqıtte? Bir kölmek. Çarelerine köre işte. Çarelerine köre, çoq şey yoq. Oy. No, adetlerini tuta ediler. Çarelerine köre, amma adetlerini azmaz tuta ediler. Söz kesim, ağır nişan daje bizde oldumı, olmadımı bilmeyim de. No, ana toyum oldı, şay evlendik, oturdıq. Añlaşıldı. Endi mümkün olsa, bala doğulmaq adetlerinden bilseñiz, bir-eki söz, belkim eşitkendirsiñiz, ayta bilirsiñiz. Bala doğğan adetlerinde doğa adını qoy, oy, adı qoyula edi, bir mollanı çağırıp adını qoydıra edik. Çaremiz qadar. O vaqıtta yoqsuzlıq edi. 61 senesi, 64 senesi tükânda bir şey yoq edi. Goroh bar edi, goroh alıp şorba pişire edik. Bir şey 64 senesi oğlum doğğan edi o vaqıtte. Birinci balañıznı doğulğanda nasıl Birincisi keçirdiñiz? 61 senesi Hatice. Vot. O vaqıtte de Belkim başqalarında bardır, no bizde yoq edi. Bizde yoq edi. Çarelerine köre, elbette ki, elbette ki. Soñ anam keldi bir kün Ferganadan bizge Uçkürgen qayta. Vay, dey, bu bala, dey, bugün endi on yedi künlük, dey, bunıñ da adını qoymağansız, çağırıñ bir molla da, qoyuñ bunıñ adını, dedi, qoydurıñ, dedi. Şay da yaptıq. Şay da yaptıq. Şimdiki dayın restoran, kafe yoq, o vaqıtta yoq edi. Yoq edi. Çaremiz de yoq Belkim edi. siz eşitkendirsiñiz, Qırımda sürgünlikten evel bala doğ. Qırımdaqını bilmeyim. Bir şey bilmeyim, bir şey. Özbekistandan tek anam Özbekistan bilem. Añlaşıla, amma sürgünlikten soñ çoqusı Özbekistanda oldılar. İşte, adetlerge köre, çoqusı evlendiler, bala, işte, doğulmuş, doğulğan merasiminde tuttılar, adetlerge köre, çarelerine köre. Em de mına şimdi. Men ufaq edim, bilmeyim. Cenaze aqqında soracaq edim sizden. Ne aqqında? Cenaze, cenaze merasimi nasıl keçirile edi Özbekistanda? A, cenaze. Cenaze merasimi nasıl keçirile edi? Cenaze mına anam keçingende tiyzem oqumamış apay edi. Qaçıncı sene edi o? Qaçıncı senesi? 75 senesi, aprelniñ on beşinde anam keçindi. Tiyzem keldi, bütün gece ilâhiler aytıp oturdı yanında. Yanında. İlâhiler. Bütün gece. Doğmuş tatası kelip. Qardaşı. Qardaşı. Anamnıñ qardaşı. Eli cenaze men daa mında oqulğan şey körmeyim. Mında daje bir Qulvalla, bir Elham da oqumağanlar da bar. Şimdiki yaşlar oqumay da. E, şimdiki yaşlar çoq şey bilmeyler. Anda cenazeler ola edi. Amma şay köre edim. Cenazeler ola edi. Toylar, cenazeler, dualar ola edi. Endi böyle sual, bita, bayramlar nasıl keçire ediñiz? Misal içün, halq bayramlarından alsaq, Navrez bayramı olsun, ya da Hıdırlez bayramı olsun, ya da başqa bayramlar. Özbekistanda öyle bayramlar menim aqlımda yoqtır. Özbekistanda birinci may paradqa baramız. Mektepte oquğanda Epimiz paradqa kelecez, dep zastavlâli. Epimiz paradqa bara edik Özbekistanda. A bir milliy bayramlardan? Yedinci noyabr, sekizinci, yedinci noyabrde bara edik paradqa. Anda parad ola edi, Ferganada. A tatar bayramlarını biz anda bilmey edik. Daje mına Akkurganda olğanda anam ayta edi, Ayşe, Yasaq ete edilermi er şeyni? Otursa qapıda bir namaz qılıp alayım, birisi kelip körmesin, dey edi. Ana öyle vaqıtler de oldı. Yasaq edi er şey, e? Yasaq edi, yasaq edi. Büyükler podpiske qatmay ediler, komendantskiy ças. A anamalar oqumağa oqup olam, neme, şay oquy ediler namazlarını. Olar oqumaş adamlar edi. Quran oquy ediler, namaz qıla ediler, oraza tuta ediler. Biz üç kün, üç kün tuta edik biz de oraza. Eftar yapa edik, öyle şeyler ete edik. Adetlerimiz yapıla edi. Ana-babadan ne körsek yapa edik. Ne körsek. Amma mında kelgen soñ endi mında Navrez bayramı, Oraza bayram, Qurban bayram, Qıdırlez, Derviza, Derviza. Sentâbrde neme, er bir mahsulat cıyılğanda ola edi. Özüñiz aqqında, özüñiz qorantañız aqqında bir-eki söz ayta olsañız. Qaç adam edi Qırımdan, Bizim qaysı köyge qorandamızda tüştüñiz anda? doquz adam edik biz. Bir danesi Qırımda keçingen bir qız tatamız. Eñ büyügi? Eñ büyügimi, ekincisimi, Qırımda keçingen. Qalğanı bir dane ağam kitti cenkke, qaytmadı. Qalğanlarımız epimiz keldik Özbekistanğa. Özbekistanda hastalıqtan ana dört tanesi üç aynıñ içinde keçindiler. Anda, Bizler üç tane hastalıqtan. qaldıq. E, bir tatam, bir ağam, eki qız qardaşım üç ayın içinde hastalanıp, işip, köpip, açlıqtan keçindiler. Rahmet olsun canlarına. A bizler ana, şükür, sağ qaldıq, üç tane. Belki bir eski fotoresimler bar qorantañızda. A bu, a bu resimni körem, köstere bilirsiñizmi onı? A bunı. Ha, bu, E, bu kamerağa bizim mına. qorandamız. Aha. Bu, mına mında babam. Ağam, Şevket ağam, bu Cenkke ketken ve qaytmağan. Cenkke ketti, qaytmadı. Biz bunı qıdırdıq, tapmadıq, özü de bizni qıdırdımı, qıdırmadımı bilmeyim. Mına bu anam. Bu, bu anam, bu büyük tatam, bu büyük ağam, bu sav Fontanda otura, bu tatam mında Aqmeçit mikrorayonında otura, bu menim, bu ağam Lutfi keçindi, Elmira, Ümre qardaşlarım, Şevqiye tatam, bular keçindiler Uzbekistanda. Üç aynıñ içine köçip ketken yılımız, 45 senesi. Mına bu kartoçka çıqtı 45 senesi. Olar bu kartoçkadan soñ çoq yaşamadılar. Bu kartoçkadan soñ 45 senesinde çoq yaşamadı, keçindiler. A Qırımdan Qırımdan qalğan bir eski fotoresimleriñiz barmı? Qorantañız Yoq, resimleri. Qırımdan qalğan bir şey alıp çıqmadıq. Anamalar tüşüngen, bizni atmağa alıp kiteler ğaliba. Yevreylerni attılar, bizni de atmağa alıp kiteler dep, bir şey almağanlar. Anı qapığa kelgen üç dane soldat da bir şey almañ degenler, bir şey aldırtmağanlar. Bir şey almay çır-çıplaq çıqqanlar. Biz Özbekistanğa kelgende bizni Üstümizdeki olğan şeyden keldik biz. Kiymege şeyimiz yoq edi. Anam bir kün anterini cuvıp caya da, endi qurğandır, barıp alayım dese, yoqtır. Soñ sovsem napma bilmeyip, meni sarıp bir adyalçıqqa alğan ekenler Qırımdan çıqqanda. O adyaldan mına böyle netken de, eki dane lâmka qoyıp, yip, Sarafan etip şunı kiygen, yaznıñ sıcağında o adyaldan cürgen. Urbamız, bir şeyimiz yoq edi. E, sürgün, sürgün etken vaqtında vaqıt bermediler de, bir on, on beş daqqa içinde adamlar. Atmağa kitelerde bir şey almağanmız, bir şey. Çoqusı öyle de belli ediler, bizi atmağa kiteler dep. Yolda kitkende de aşamağa bir şeyimiz yoq edi. Vapşe, poyezdlarnıñ içinde çoq edik, topma-tolu adam ayaq üstünde oturıp. Çoqusı bitlep, bitlip kitti dep öyle eşitken edim. Bilmeyim, qaç sutka ketken soñ, onı aytqanlarından bilem men, özüm aqlımda yoqtır. Qapılarnı açıp, bir balanı da bir şeyler bergenler, dey. Amma aqlımda, közüm ögünde, poyezdlar toqtağanda qapılar açıla edi. Soñ adamlar çıqıp bir yerlerge kete ediler, bilmeyim, su qıdırıpmı, yoqsam teneke üstüne qoyıp bir şey pişirmege pite, un alğan adamlar olğandır da, bir şey. Ana o poyezd u-u-u dep qıçırğanda, er kes çapıp mine ediler.